Big up Crosses TV. Crosses TV, yuh wait deh, wait deh, wait. Di Crosses TV yuh reach. Crosses TV, turn on di screen recording. TV. Honey, yuh clown mi out like di last time. She mek one big tousla order. I was seh mi gonna do di order in a big one. I seh, alright, dat money I can put deh so, deh so, deh so. I call seh something out. Yuh know, she afraid of yuh. She nah have no bloodclaat money. Mi nah pretty up nothing fi no big shut a back gyal. Then she, mi and Cecil go high school together in a big one, but we think we older than her, yuh know. She have money now. She have money now. Have four bills she give mi. Saturday when mi see her. She lucky. She a go do dat because she haffi pay fi security 'cause she come back a New York come live. Dem afraid. Cecil back big. What do yuh do, man? Yeah, Cecil nah give mi no money. I just hype, mi hype up di thing. What do yuh do, woman seh she deh pon diet and she a lose weight, yuh know? Mi seh, mi see her. Cecil nah fi pay fi no security, 'cause no gyal too bloodclaat Cecil inna New York. Memba Cecil know di science, man. Fi her science coulda stay, she get back lick till she weak. She get back lick till, mi seh she get head lick not too much. Mi seh. Yuh know seh she afraid of yuh, D? No, between mi, she afraid of yuh. She haffi afraid of mi because the end of the day, mi a go let go mi mouth and she know mi don't care. Mi seh di big one, mi seh inna December, yuh know Christmas a come, so yuh know yuh a mek di likkle dollar dollar dem and a put dem down. Yuh know, big one? She seh, she buy from mi now, she spend about thousand a dollar with mi, right? And then she come, she want jacket fi man, and she want this and she want that, and then after it look like Nicholas rob her. She deh pon Frowsy rob mi. Yeah, most to slam Becky and I'm go eat at buffet place. She's writing. Yuh need a talk bout wah? Mi seh Becky and Cecil dem go some buffet place go eat. When? A Saturday? Dem deh talk bout big back, one big back girl. Oh, mi nuh know weh dem go go eat, yuh know, girl, 'cause mi sis. But yuh see weh mi a tell yuh, big one seh so people hear, so Becky even know weh deh when everything a mi, so Becky deh a gwaan and so Becky yuh hear weh Becky deh out a eat. And yuh hear weh deh weh Becky a gwaan. I'm afraid of dem. See big one deh inna di shop, mi put her hand, tell her she a wicked love. Girl, dat a bloodclaat. Yuh memba big one when mi tell her seh she very messy Saturday? No, Cecil bring her go eat her condemnation. That's what you do to these women. Buffet style thing, now weh yuh choose weh yuh want. Becky terrible, man. Murder. Hey, galley, every time. Hey, mek mi tell yuh something. Mek mi tell yuh something. Demus, yuh see mi? Mi a one terrible batty man. And mi nuh think yuh will ever have one batty man weh terrible, terrible, terrible like mi. No man, yuh have terribler than yuh. No, mi nuh think yuh have no batty man weh terrible than mi. Mi live with Becky, but mi watch Becky and mi be very careful with Becky. And mi look inna Becky face and mi seh, "Becky, mi love yuh, but mi nuh trust yuh." Dat mean seh if somebody come tell mi seh Becky chat mi, mi nah go come to and cuss dem and cuss Becky, but mi nah go listen to dem weh dem seh. But mi know seh inna di long run, liar a true. Yeah, mi nuh put nothing past her because guess what? Junior, di first day Becky come a foreign, mi used to talk to one gay person weh name Chensei, yuh understand? Dat a one transgender one, and she and Emily a friend. Mi and she used to talk. And di first day Becky come a foreign, dem and Becky go Manhattan to bloodclaat. Mi nuh know wah happen. My daughter did come yah, and yuh know dem and mi daughter and her mother and her cousin go Manhattan and dem bring Becky wid dem. Bloodclaat. Mi seh, yuh see when Becky come back, she normal out and she seh, "Oh my God, mi go down a Manhattan." And mi seh, "So yuh go Manhattan inna dem yah?" "Yeah, yes. Memba mi just come a foreign, mi nuh have no clothes, no nothing. Dem bring mi down deh and mi a tell yuh seh mi have a nice time wid dem," and mi a seh, yeah, and she a seh, Friendly. Wait nuh man, mi a tell yuh, yeah, Becky. Yeah, mi a seh dem nice and everything, and yeah, and dem treat mi good, and yuh know, she excited bout di moment. Her mother come down, dat a Aliyah, Aliyah and dem a nuh friend now, yuh know. Yuh see when Aliyah come, and mi sit down inna di room wid Aliyah and Becky, and hear how Becky a murder di bloodclaat people dem. Mi seh, Juju, mi tear out mi eye. So, a Becky. No, seh she good deh. A weh DD gone? A look. Mi seh, no, Becky, mi gi yuh one Grammy, girl. She bad, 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 bad. And Becky nuh partial nobody. Nobody at all. She nuh partial. So she nuh really bad, but I said, so mi nuh really care still. Mi nuh really care what people have to say about me either ways. Seh Becky nuh partial. To mi, she have some schizophrenic something in her brain. She nuh righted to mi. Maybe a Down syndrome. Don't mek she come at mi. A nuh Down syndrome to mi. Wee! Yeah, Down syndrome. Yeah, mi laugh when mi hear seh about di people dem. Mi laugh, mi laugh and seh, "Jesus Christ, Becky, if yuh do dem so, yuh a go do." One thing wid mi, a so mi always stay. Mi nuh like people weh chat people. She nah go ramp wid yuh. Certain people nah go ramp wid certain people, 'cause dem know dem beat out dem raw. Yuh chat somebody wid mi, or mi see how yuh chat somebody, mi listen when yuh talk bout di person, and mi seh, "Yeah, same thing yuh a go bloodclaat." Careful of yuh. Same thing it a do mi, some people too. Oh, no, mi tell yuh dat from now. Mi nuh part, mi tell yuh seh mi a terrible batty bwoy. Mi nuh run joke. That's why mi don't practice to chat people. Mi practice to mek money and run joke wid mi friend dem. Ask Juju dem, ask him. Him come a New York and him deh. Ask Jada dem if mi ever come round deh, come chat nobody wid dem. Mi nuh chat people like dat. Idiot, weh yuh ever go weh? Excuse me, Juju? No, mi nuh mean it inna dat way deh, but mi just a seh yuh ever go weh when it. Yeah, but if mi phone ring, wah mi must do, mi is a business woman. Big one. Big one. Just stay. Call mi pon Instagram. Let mi mek yuh buy something fi mi eat, 'cause mi hungry. Nah, bestie. Yuh deh pon house arrest? Pon house arrest, what yuh mean? Yuh even want gyal fi buy something pon di online fi yuh? Because mi can't bother fi go outside. Who dis? Mi think a one woman, yuh know. Who, eh? What Big One seh, man, but him nuh trust her. Teeny tiny fat. Hey, Jojo? Yeah, yeah, him nuh trust her. Why him never trust her? Becky, yuh fi too terrible. A Saturday night, mi tell her inna di shop, mi seh, "Boo." In front of, in front of Yeah, in front of everybody inna di shop. Oh, in front of di dirty man, mi a talk. Mm-hmm. Mi seh, "Becky, you're my niece that I love, but there, I'm not going to argue with you, and there's nothing that I knows about you more than you're very messy, yuh bagga bagga, and yuh mix up. And yuh notice a night time mi used to be on FaceTime wid unu, and I don't call back yuh phone." Mm-hmm. Really? She terrible, man. And then she have a likkle style, Jojo, like she can clown out gyal. Dat everybody seh she have a style. And fi a big woman like yuh, Becky nuh supposed to clown yuh up, man. Clown, she never try dat wid mi. Mi watch her a do it wid people. She can't out order wid mi. Pervy, I got work. No, I'ma stop work. Here. I hope a package yuh thief. Mi nuh haffi thief package fi stop work. Mi a work and saving, I don't have to worry about. Mi nuh understand no man just a drive up close to mi car, so mi have to lick it, yuh know. Here. See, mi lick it tonight, mi have to roll out so di car roll in front a di car and bawl out murder. Yuh remember Rush when we did up on live together and di car lick di crash? A bloodclaat, yeah. Was a Rush crash pon live. Oh God. I want tell us seh, mi take all, mi a go court wid di man 'cause di man have no insurance. Mi gwaan bad fi mi car. Yeah. Yeah. But I have to gwaan bad. Everything work out though. A Florida yuh live, Rush? Fi true? Yeah, Miami, yeah. Yuh know much time mi deh a Florida, gyal, we coulda seh angle, coulda carry a two likkle spot. But seh, I'm sure when di man lick mi car, di man come out a di car and ask what just happen. After di man lick mi car, yuh know. But seh mi gwaan bad nuh bloodclaat. Yuh book to di top, Rush. Stage and mi done bawl. And di mother man come. Di man mother come. Di man mother deh get attitude. Mi gwaan bad, mi seh look at mi bloodclaat car. Rush. And di police a tell mi seh fi stop in there, man. Rush. Yuh do boom to di top? What name, sir? Cause mi have two likkle boom to di top spot weh mi can carry yuh. What name boom to di top? Yuh deh, him young fi this. Me. Him young. Stop feel up any. No, no, mi nuh do dat. Don't care seh two boom to di top spot. But yuh Jamaican, Dolly. Hear yuh phone in di background, John Mitchell. Mi nuh do di boom to di whatever dat one be, mi dear. Di man nuh waan pay fi mi car, mi have to gwaan buy, mi a go court, man, nuh like di man tek fi gi mi likkle dollar. Mi deh pon, mi can't wait pon yuh fi buy back one car, so yuh know mi go get one car, mi dear. Mi gwaan bad pon di man inna di court so my money. Jamaican Dolly is a real woman or a one man? Bumboclaat, I want crash mi car with tree, yeah. Yuh coulda text di woman. A real woman. Yuh coulda text di woman and ask her. No, mi is a transgender. Fi true? She'd have to show me her own. Fi true? If she tell mi seh she a trans, she have to show me her own. No, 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 mi not a tranny. Is a real woman as in. Didi, what yuh seh? What mi name for? Yuh a real woman as in clit woman? Here again. Yuh want di woman show her body fi yuh bite it. Rascal, it's open at 10 o'clock. Yuh see mi scratching nipple. Unu like bite dick. Dick biters. No, mi nuh have no real body. Mi have dildo. Here they. Rush shoulda tek dat right now. Come, but Rush shoulda tek dat. Yuh so she real fi live a Miami. Dem nuh trouble yuh down deh. What if trouble mi down here? But di bwoy dem see mi, dem know seh mi a princess mi deh, 'cause be a batty shots fi word and dem a world, yeah. I worry seh batty can come. Yuh know, di man dem, when dem see mi, mi deh, I'm a go a di store, di man dem park dem car come in deh. Look like dem a buy something. No buy nothing. So yuh nuh catch a rich man down deh? Money and food. Yuh nuh catch a rich man down deh? As a Jada, only one on that side and one on this side. Who's gonna give them medication? Mi have mi likkle man. You? Mi likkle man down here, mi likkle American man. Mi nuh talk to likkle bwoy, no. Big man mi like. Him give yuh money? Have to. Unu nah get no money, unu talk seh unu nah get money. And when di man start beat dem, dem come out a di pan, gyal, yuh know mi never get no, oh. Jesus, I tired. Mi a one gyal, if one nuh gi mi, mi always have my purse. Always. And Juju, no bwoy mi fuck wid, yuh nuh know, nobody person nuh know. Mi seh Juju on, Juju on inna night, and just a feel up him. Mi tek big man, Juju, big man. Juju a go back him fist later. Yeah. No, mi nah back mi fist. Mi nah back mi fist. When last yuh back yuh fist? Why take you so long? Oh my God. Wait, eh? When last yuh back yuh fist? This morning, mi haffi do it every morning. Yeah. Rogel, mi need my money and don't mek mi have anything pon di live, 'cause mi bloodclaat text yuh. No, who tek him down? Who tek down dat person deh? Who have mi live? No. No, dem up everybody up. Can I have a joke him a give. Frappe, caramel frappe? Big One. Rogel, yuh nuh know Rogel. Medium, medium. Big One run put people. No, Big One good like him nuh memba Rogel. Rogel. Yeah. Watch a Big One tek down Richie. But yeah, but I'm talking about the man who work at the bloodclaat McDonald's. Dem never slow though. Jesus Christ. Big One a tek down all fish. Big One kill mi. Didi. Huh? But seh mi never come up, come to know seh mi a woman. Are you and Juju have that conversation? Mi never seh laugh like man, girl. Mi nuh know why Juju do mi so tonight. Yuh know, Juju, why yuh do mi so tonight? No, mi nuh seh no, yuh have a woman voice, it true as mi just a come to a Guys, no, everybody can seh mi too unorthodox or money gone. But talk about woman, mi deh, so, but my manager work the first week, Monday. Never hear yuh laugh. Yuh actually sound Juju. Mi deh pon to the manager, what do you like? Hear him nuh seh him like weh him like. Mi deh pon, what yuh mean? Mi nuh understand that. Weh yuh seh, Big One? Mi mute dem. Dem a go, dem nah go away fi long. A 5 second, mi mute dem from. Mi just mute dem fi comments go away wid dem, right? Didi, I just want to thank you. Yuh look a bit wicked though. Rogel, mi need my money. So all the gift yuh send mi, mi need the money. Mi text yuh and yuh don't pay mi no mind. Oh, hey, Richie. But Big One, a one boy this house come live video. Hey, Richie, what's up? How are you, Richie? Rogel send mi one money gun or one lion. Guys, any money gun? Anybody, what's up? I got some that you can fuck. Any money gun, guys? Any Rogel send mi the $100 in a gift. But I'm a tummy tuck. Yuh know the baby and yuh got the tummy tuck? May I get what's your more little waist, so what? The boy like yuh, mi deh pon the back end, my waist little and big back. So turn on your camera, mi see yuh far. Backside. To go a surgery too. Let mi see yuh far, girl. Mi know one girl do her body too. She gwaan. Murder. My nice clean 5,000. I'm work hard for the bloodclaat. Big up Havana. Dem charge yuh 5,000 fi yuh tummy tuck? Mm-hmm. All that alone mi do. All that alone mi get. Yeah, yuh suck out the fat and. Mm-hmm. Yeah, right, this one. Her body get bigger. Yuh come look in yuh body, 'cause yuh body look like it have. No, mi never want no body. Mi did have hip dips though, but mi feeling. Oh. Roshan can't do no more body. No, yeah, mi nuh do no body now. Roshan, the body that a go stink. Oh. Yuh sexy already. Yuh fucking out of a Big One. Roshan body big, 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 big. Roshan can't do body if him do body. My body did big already. All right, time.